Selamat malam. Selamat datang dalam turnamen Gawang Lima Supporter Sukabumi 25. Pada pertandingan kedua malam hari ini akan saling berhadapan Sigenggap SFC melawan Jogja Booster FC. Sigenggap Flash dengan jersey putih dengan sembilan pemain, Joyce nomor punggung 29, Ayo nomor punggung 9, Artino nomor punggung 15, Arizona nomor punggung 12, Martina sebagai kapten tim, Iya nomor punggung 16, pemain cadangan Dorse nomor punggung 25, Nando nomor punggung 22, manajer pelatih tim Aldo Nando. Jogja Booster FC dengan jersey hitam dengan sembilan pemain, Rizal nomor punggung 4, Fadli nomor punggung 8, Martina sebagai kapten tim, Aimo nomor punggung 9, Delvia nomor punggung 10, Sam nomor punggung 29, pemain cadangan Ujan nomor punggung 22, Ansar nomor punggung 6, manajer pelatih tim Della Arwi. Wasit yang memimpin pertandingan di malam hari ini Bung Asta, dibantu asisten wasit satu Bung Willy, dibantu asisten wasit dua Bung Victor. Selamat bertanding, selamat menyaksikan. Bumi TV Sportivitas, salam olahraga. Biar, biar, biar. Ayo, dengar, eh. Ambil. Jang susah, jang dosa. Sini. Sini. Bisa, bisa. Rodi. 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 Sabar, sabar, sabar. Ya Allah. Paling jauh ini. Hah? Apa? Lapangan? Iya, astaga naga. Bilang balik apa? Banyak nih. Tuh nah, au balik muka tadi boleh. Banyak, banyak blakang. Halo. Ya. Ya. Ada nonton bola? Barang besok katong maeng beta nonton, Bos. Ada kira baru turung. Habis. Kuat, Nyong. Ya. Lapangan. Ada nonton bola? Nonton bola? Baik, nanti sadiki lai baru telpon ya. Sa su bale. Ya. Papa putih dari mana putih? Ya. Yang putih dari mana putih? Benteng. Benteng. Hari itu dia main deng katong di blakang situ, main par. Yang mana? Yang mana? Arizona nomor 12. 12 ka? Iya. Oh, iya. Arizona, dia main bagus. Lama ini. Ih, halangi. Kasih. Dia seluruh gawang, Bang, kosong. Gol pembuka dari Tiago Booster 1 FC yang dicetak oleh Sam nomor punggung 29. Skor berubah menjadi 0-1. Jang talalu manyasal, Nyong. Awas, kaka. Bayang. Habis gawang. Belakang kamu 1000 tadi dah. Habis. Aduh. Dapat boleh, jang talalu. Kopi. Bale. Kasi tenga ulang. Awas, dua. Arizona habis. Ya Allah. Tadi kalo dapat gol itu. Aduh, salah sih. Permainan babak pertama dengan skor keunggulan dari Georgia Booster FC 1-0.